Ауаа қьиацәа рацәоуп, саргьы аӡәы ҳәа урҭ срашьоуп, разҟы сыманы схы збоит, ацәгьеи абзиеи еилсыргоит. Ари Енвер Ажьиба ицәаҳәақәа роуп, ахәбатәи ашкол уаныҩналалак, иаразнак улаԥш рықәшәоит. Ауаҩы иҟазшьақәа ҳанрылацәажәо, ибзиақәоу рахь иахы ҳаԥхьаӡалоит, ақьиара, аразра, аус бзиақәа рыҟаҵара, агәыразра аарԥшра ауаҩы даныхәыҷу инаркны илааӡалатәуп. Аҵаҩцәа рзы ажәа ақьиара иаанаго еилаҳкаауан. Изахьӡуи ақьиара? Ақьиара уи ауаҩы ицхраара анаҭаху. Бара лассы-лассы аӡәы бицхраауама, бҩызцәа, башьцәа, баҳәшьцәа иаҳҳәап? Ааи. Иҟабҵои? Мама слыцхраауеит, саб сицхраауеит, сашьа сицхраауеит, саҳәшьа. Бызларыцхраауеи? Аҵатәқәа аҵара сан, аҩны алыргара. Згәы разу иқьиоу ауаҩы уи дарбану? Ацхыраара ҟазҵо ауаҩы. Иахьа закә мшу бдыруама бара? Аиеи. Изакә рыцхәу? Ақьиара амш. Ақьиара бара бзы иаанагои? Ауаҩы дануцхраауа. Еснагь абзиара ҟаҵатәуп, ауаҩԥсы иуцхраароуп. Ус аиҳабацәа иуарҳәома еснагь, абас уразызароуп, угәы ҳалалзароуп, укәша-мыкәша иҟоу, узааигәара иҟоу рыцхраалароуп ҳәа уеиҳабацәа иуарҳәома ус? Аиеи. Уҭаацәа уани уаби роума иуазҳәо, мамзаргьы арҵаҩцәа ракәу иуазҳәо? Сани саби, сырҵаҩцәеи. Зегьы исуарҳәоит. Иҳауҳәар ҳҭахын абри абыржәы аурок аҿы иҭышәхуа закәи? Ари абзиареи ацәгьареи роуп. Абзиара уи аҩԥсы уаницхраароуп. Ацәгьара уи ибзиам ауп. Ақьиара, аԥхарра зхылҿиаауа ҟазшьоуп, ус бзиак ҟаҵаны, излаулшо ала аразра анааурԥшуа, адунеигьы арлашоит, аҿар ргәаанагара рҳәеит. Агәыҳалалра ари абыржәы ҳҳәап, ауаҩы џьаракы ибзиоу акы анааиҵалак, аԥҳәыс бырг амҩахьҵәара данрыцхраалак, ҳҳәап, илкуа ихьанҭазар, апакетқәа илымхны аҩнынӡа лнагара. Дарбанзаалак гәыҳалалра иуазароуп, избанзар, сара сгәаанагара ала абзиара, агәыҳалалреи есымша аԥхьатәи аҭыԥ ааннакылоит. Есымша абзиара ҟасҵоит ҳәагьы сзыҳәом, аха имаҷымкәан абзиақәак ҟасҵахьеит. Иахьа адунеи зегьы еицызгәарҭо ақьиареи агәыҳалалреи иамшуп. Ҳара есышықәса ҳашкол аҿы имҩаԥаҳгоит агәыҳалалра иазкны иаарту акласстә сааҭқәа. Иара убас ҳашкол аҟынтәи ҳара ацхыраара раҳҭоит ацхыраара иаргәаҟуа ауаа, ҳақәлацәа, ахәыҷқәа. Ирзаҟаҳҵо абзиара рыԥсҭазаараҿы ирыхәар агәахә ду ҳнаҭоит. Ишԥеилукаауеи ажәа ақьиара, уи закә ҟазшьои? Ақьиара, нас, абри ахәыҷқәа ыҟами, ацхыраара зҭахқәоугьы убарҭ излаҳалшо ала ҳанрыцхраа, убри ақьиара ахьӡуп. Ацхыраара зҭаху данызбалак сицхраауеит. Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратәи ашколи агәыҳалалратә гәыԥ «Вместе»-и русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны акциа еиҿкаан. Ашкол хәыҷқәа рҭаацәа аԥара еилаԥсаны аеҭымцәа рзы афатә аархәеит. Ӡәыр ихәозар абри еизаҳго ацхыраара ҟаҳҵап ҳәа. Актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аӡәымзар-аӡәы мап имҳәеит, мап рымҳәаӡеит аҭаацәа, избанзар ари аҭаацәа рџьыбоуп иҟазҵо, аҭаацәа иҳацхрааит, мап мҳәакәа досу иҳалшо ҳәа иааргеит, абра хәыҷуп, имаҷуп, уи ауаҩы есымша иҭахуп ацхыраара. Иҳалшо ала абри акласс, ҳа ҳашкол аҿы, сара излаздыруа ала, шәкы-шәкы мааҭ еизыргеит аклассқәа рҿы, ус акәымкәа хәыҷык инеиҳаны еизызгазгьы ыҟоуп, изылымшаз, иҟазымҵаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аклассқәа зегьы уи аԥара ҳара ҳнапы иаҳаркӡом, аҭаацәа акласс цыԥхьаӡа акомитет убарҭ рнапы алоуп. Афатә ауаҩы ииҭаху, афатә аҩны есҽны иаҳҭаху, уажәы хыԥхьаӡарала сара аума ҟаҳҵазшәа аҳәара сацәыԥхашьоит. Ақьиара амш уи ақьиара ауп, абзиароуп, ашәаҳәароуп, акәашароуп, аччароуп, ахәмарроуп. Абри зегьы ааидкылан ирыгымзааит ахәыҷқәа зегьы аԥхьа наргылан, нас адунеи зегьы. Агәыԥ «Вместе» хылаԥшра рнаҭоит 78 ҭаацәара, урҭ рахьтә 12 ҭаацәара зани заби ыҟам роуп. Ҳара ҳгәыԥ зыцхыраауа ахәыҷы аиҭымцәа роуп, ачымазаҩцәа, Аԥсны инҭыҵ ахәшәтәра зҭаху, Сани саби ыҟам, санду илааӡо, сабду иааӡо, ауацәа ирааӡо ахәыҷқәа абарҭ ацхыраара раҳҭоит, иҳалшо ала, фатәыла, жәтәыла. Есыҽны ҳара акы ҳаҳәоит, асоциалтә даҟьақәа рҿы уҭалар, ҳазмыҳәо акгьы ыҟаӡам, изакәызаалак ацхыраара иҳауҭоз зегьы гәахәара дуны ирыдаҳкылоит. Абыржәыҵәҟьа зынӡак аҭаацәагьы рцәырацәахеит ацхыраара зҭаххаз, арҭ ансас, инсарҳәа, даара сгәы иахәеит. 15, 20 ҭаацәа инареиҳаны ацхыраара рзыруит, рырҭоит ашкол хәыҷқәа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп ашкол анапхгаҩцәа, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, даараӡа иҭабуп, ранацәа, рабацәа, рҭаацәа. Аразра, уи абзиара аҟаҵара ауп, даҽаӡәы ихьаа ицеиҩшара, ахамеигӡара, убри аан ахӡыргара, ашьҭамлара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.